Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Абон Хуссар Ирыстоны адӕм цытджын ӕгъдауӕй нысан кӕнынц Сыгъдӕг Мады Майрӕмы бӕрӕгбон. Стӕм разындзӕн ахӕм хӕдзар ӕмӕ ӕртӕ уӕливыхӕйӕн ацы зӕды ном чи не ссара. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕммӕ сылгоймӕгты бардуаг уӕлдай кадджындӕр у. Уымӕй фӕкурынц хорз амонд хъӕбултӕ ӕмӕ царды ӕппӕт хӕрзиуджыты дӕр. Ирон адӕм абон нысан кӕнынц Мады Майрӕмы бӕрӕгбон сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы бафӕдзӕхсыны нысанӕн. Аргъуанмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Мады Майрӕмы дзуары боны нысанӕн райсомӕй Цхинвалы йӕ номыл аргъуаны Хуыцау ӕмӕ йӕ зӕдтӕм куывта фыд Алексей. Ацы бон нымад цӕуы иуыл стырдӕр ӕмӕ рухсдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иуыл. Это наш один из 20 главных праздников в христианстве. И пользуясь благоприятной возможностью, я как прихожанин нашего храма и один из верующих хочу поздравить всех, всех верующих и всех жителей моей дорогой республики, моей родины с этим великим праздником, христианским праздником Арфӕгонд ут ӕмӕ дарддӕр дӕр хуызгӕнӕг уӕд стыр Хуыцау Йесо Чырысти Мады Майрӕм кӕй ӕмӕ Уастырджи. Абон у стыр бӕрӕгбон. Сыгъдӕг Мад Майрӕмы райгуырды бон. Гӕнӕн и зӕгъын, мӕ уый у бӕрӕгбонтӕй сӕ иуыл стырдӕр. Мад Майрӕм уыди маххуызон адӕймаг. Уый сӕрди уый тыххӕй мӕ райгуырди тыххӕй, цӕмӕй махӕн радта Чырысти, нӕ ирвӕзынгӕнӕг. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мах дӕр кувӕм Мад Майрӕммӕ. Мӕнӕн ӕххуыс кӕна, ӕххуыс кӕна сабитӕн, ӕххуыс кӕна сылгоймӕгтӕн, алы адӕймагӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕд Ирыстоны, ӕнӕхъӕн дуне. Не мбӕстӕгтӕ Мады Майрӕмы райгуырӕн бон банысан кӕнынц кадджынӕй Ирыстоны алы хъӕуы дӕр. Алы ирон адӕймаг дӕр архайы, цӕмӕй ацы стыр ӕмӕ сыгъдӕг бӕрӕгбон банысан кӕна йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмимӕ. Нӕ уӕларвон зӕдӕй фӕкурынц ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонд сӕ бинонтӕн, сӕ раттӕг Ирыстонӕн та сабырдзинад ӕмӕ размӕцыд. Хочу поздравить вас с этим величайшим праздником. Рождество Богородицы – это рождение той, которая родила нам Спасителя. Спаситель пришел в мир, чтобы здесь просветить нас и дать нам жизнь вечную. Самое главное, о чем мы просим Бога, мы просим Его о прощении наших грехов, согрешений, о спасении, самое главное, нас, нашего народа, нашей земли. И та, которая родила его, сегодня родилась. Сегодня родилась, чтобы принести нам с вами Спасителя. Спасителя души и тела во веки веков. Аминь. Бӕрӕгбоны цытӕн ма бакуывдтытӕ уагъд ӕрцыдысты Сыгъдӕг Ӕртӕиуоны аргъуаны. Службӕ уагъта фыд Серги. Сыгъдӕг Ӕртӕиуоны аргъуанмӕ бакувынмӕ ӕрбацыдысты горӕт Цхинвалы цӕрджытӕ. Алы чырыстон адӕймаг дӕр йӕ хӕсыл нымайы, цӕмӕй аргъуанмӕ бацӕуа судза цырагъ ӕмӕ уаз кадджын Мады Майрӕмӕн бафӕдзӕхса йӕхи, йӕ хъӕбулты ӕмӕ йе ввахс адӕмы. Базарты Стелла, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны нырыккон историйӕ иуыл уӕззаудӕр бонты йӕ фарсмӕ чи балӕууыд, уыцы хъайтартӕй сӕ иу уыд уӕрӕсейаг ӕфсӕддон Алексей Востриков. Уый нӕ фӕразы ӕнӕрастдзинад ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты ӕххуыс кодта ирон адӕмӕн. Уый тыххӕй уӕрӕх баййӕфта ӕфхӕрд. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг дӕр нӕ урӕдта рӕстдзинады сӕрыл тохы. Уый ныр дӕр йӕ хъус дары нӕ республикӕйы цардмӕ. Ацы бонты ӕрцыд Цхинвалмӕ ӕмӕ хайад райста бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Ис ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕ тугӕй ирӕттӕ не сты, нӕдӕр Ирыстоны схъомыл сты, фӕлӕ йын тыхст рӕстӕджы бакодтой фырты лӕггад, равдыстой стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинады цӕвиттон. Ахӕм хъайтартӕй сӕ иу у Алексей Востриков. Хистӕр фӕлтӕрӕй иунӕг дӕр нӕ разындзӕн ахӕм адӕймаг, йӕ хорзы кой йын чи нӕ фехъуыста. Нӕуӕдзӕм азты уый уыд Цхинвалы цы вертолетон полк уыд, уый командир, ӕмӕ йӕ бон куыд уыд, афтӕ хъахъхъӕдта ирон адӕмы, ӕххуыс сын кодта, кӕд ӕмӕ уый тыххӕй йӕ командакӕнынадӕй арӕх ӕфхӕрд ӕййӕфта, уӕддӕр. Сӕрибары сӕрыл тохгӕнӕг ирон адӕммӕ йын хорз ахаст кӕй уыд, кӕй сын ӕххуыс кодта, уый тыххӕй гуырдзиӕгтӕн уыд сӕ цӕсты сындз ӕмӕ цыдысты йӕ ныхмӕ. Мне вдвойне приятно, что 30 лет назад я лично Принимал участие в голосовании за республику. И то, что свершилось, это свершилось. То, что наши планы выполнены. Правда, жаль, конечно, что дорогой ценой, но так получилось. И сейчас приятно осознавать то, что республика работает, трудится. И Южная Осетия, это, я считаю, что это не другая республика, это Россия. Это наша Россия. И я уверен, что она будет опять в составе России. Ну, если, конечно, это пожелают граждане. Я думаю, они это пожелают. Потому что, ну, корни корнями, корнями одни примерно, но всегда Осетия Южная была другом нашей России. И я думаю, мы дальше будем вместе работать, дружить и вместе жить. Уӕрӕсейаг вертолетчикты фӕрцы блокадӕйы уӕвӕг Хуссар Ирыстоны хъӕутӕм хӕццӕ кодтой хӕлцадон продукттӕ, медикаменттӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕ. Цӕф салдӕтты ӕмӕ адӕмы ластой Цӕгат Ирыстонмӕ, эвакуаци кодтой лигъдӕтты. Иу ныхасӕй булкъон Алексей Востриков уыди ирон адӕмы хъахъхъӕнӕг ӕмӕ ныфс ӕдзухдӕр уыд ирон адӕмы фарсмӕ. Приказ был не влазить никуда. Пусть разбираются сами, как хотят. Но как я могу никуда не влазить, если идет кровь, если убивают невинных мирных граждан? Приходилось вникать, влазить, получать угрозы как с одной стороны, со стороны грузинской, так со стороны руководства своего, что именно очень неприятно. Алексей Востриков йӕхицӕй ӕппӕлын нӕ уарзы, уый у ӕфсӕрмдзӕстыг адӕймаг, ӕцӕг афицер. Ӕрмӕстдӕр нӕ адӕмӕн хорзӕй цы сарӕзта, уый алкӕмӕн йӕ бон ницы уыдаид. Кӕд ӕмӕ йын барамынд уыд, цӕмӕй гуырдзиаг ӕмӕ ирон адӕмы хсӕн ныхмӕлӕуды хайад ма ис, уӕддӕр ирон адӕмы тыхст уавӕр уынгӕйӕ йӕ бон куыд уыд, афтӕ ӕххуыс кодта сӕрибармӕ тырнӕг ӕмӕ рӕстаг адӕмӕн. Ирон адӕмӕн не ххуысы тыххӕй Алексей Востриков йе фсӕддон командӕкӕнынадӕй ӕййӕфта ӕфхӕрд дӕр. Цалдӕр хатты йӕ хъавыдысты куыстӕй арвитынмӕ дӕр, фӕлӕ уый уӕддӕр ӕххӕст кодта йӕ адӕймагдзинады хӕс. Гуырдзыстон-Цхинвал штурм кӕнынмӕ куы рхъавыдысты, уӕд Востриков уӕлдӕфы сыстын кодта йӕ эскадрилитӕ ӕмӕ скуынӕг кодта Гуырдзыстоны хӕстон позицитӕ. Приходилось и поднимать и вертолет, немножко глушить агрессора, по-другому я назвать не могу, и неоднократно. Плюс к этому я неоднократно доводил до грузинской стороны, что, по моим данным, готовился штурм города с грузинской стороны. Я доводил до грузинской стороны. Пойдете на штурм, подниму вертолеты, камня на камне не оставлю. И это, похоже, действовало. Ни разу после этого они на штурм не пошли. Ну, а то, что получилось, то получилось. Алексей Востриков Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмы кӕй уарзы, уымӕ гӕсгӕ арӕх уазӕгуаты ӕрцӕуы нӕ бӕстӕмӕ, ӕмӕ йыл ирон адӕм кӕддӕриддӕр сӕмбӕлынц куыд Хуыцауы уазӕгыл, афтӕ. Изменения радуют. Вот, во-первых, улицы заасфальтированы. Это уже хорошо. И народ начинает, ну, жить. Я не хочу сказать, что очень хорошо. Очень хорошо нет и во всей России. Но дай бог, что люди все-таки понимают, что о них заботятся, что впереди, я думаю, будет еще лучше. Хотя не хочу сказать, что очень хорошо сейчас везде. Сейчас пока везде очень трудно. Но вот эти трудности, я думаю, они временные, и я думаю, что они скоро закончатся. Алексей Востриков у Хуссар Ирыстоны кадджын ӕмбӕстаг, ӕцӕг уырыссаг афицерӕн куыд ӕмбӕлы, ахӕм намыс ӕмӕ хъӕбатырдзинад кӕй равдыста, уый тыххӕй йӕ ном кадджынӕй фыст ӕрцыдис нӕ адӕмы историйы. Хъысмӕтӕй ӕнгом сбаста нӕ бӕстӕ ӕмӕ нӕ адӕмимӕ ӕмӕ йын ӕххуысгӕнӕг уӕд Мады Майрӕм ӕмӕ Ирыстоны зӕдтӕ. Базарты Стелла, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Цхинвалы арӕзт цӕуы аст уынджы. Уыдонӕн сӕ фылдӕр ныридӕгӕн цӕттӕ сты асфальт кӕнынмӕ. Уынгтӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзысты, уый фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕты нӕ горӕты хъуамӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕуа аст уынджы: Революцийы, Белинскийы, Плиты Ароны, Нӕузӕххонты, Хъайтарты уынджы иу хай Шанхайы микрорайоны рдӕм фӕзилӕн, Табуйы фырты базарадон ӕмӕ Кимы уынгтӕ. Водоканал ӕмӕ газы хӕдзарады кусджытӕ цалдӕр уынгыл бакодтой сӕ куыст, ивд ӕрцыдысты зӕххы бын хӕтӕлтӕ. Сӕ раивыны хъуыддаг уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, бирӕ азты дӕргъы ивд кӕй нӕ уыдысты, уый фӕстиуӕгӕн-иу арӕх атыдтой ӕмӕ-иу донӕй байдзаг сты хӕдзӕртты ныккӕндтӕ. Сӕ куыстмӕ рывнӕлдтой Дорэкспостройы кусджытӕ дӕр ӕмӕ асфальт кӕнынц Кимы уынг. Уый у 200 метры ӕмӕ йӕ уӕрх та 6 метры. Уынг цалдӕр ран у нарӕг, дыууӕ машинӕ дзы иумӕ зынтӕй ахизынц асфальтӕй дарддӕр ма хӕрзарӕзт цӕуынц тротуартӕ дӕр, арӕзт ӕрцыдысты къӕвдайы донлӕдӕрсӕнтӕ дӕр. Бирӕ азты дӕргъы ӕвзӕр уавӕр уыд базарадон уынг дӕр, фӕлӕ ныр уый дӕр ӕрцыд хӕрзарӕзт. Фесты асфальтон куыстытӕ ӕмӕ ныр цӕрджытӕ нал тыхстысты, уӕлдайдӕр та ӕвзӕр боныгъӕдты. Асфальтон куыстытӕм ныр та цӕттӕ цӕуынц Революци ӕмӕ Белинскийы уынгтӕ, афтӕмӕй ацы уынджы хӕрзарӕзт фӕуыдзысты азы фӕудмӕ. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Коцты Рауль, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Республикӕ расидыны боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд турнир футболӕй. Ерысты хайад райстой Цхинвалы микрорайонты сывӕллӕтты командӕтӕ, ӕдӕппӕт 15 командӕ. Уыдон дихгонд уыдысты ӕртӕ кары къордыл. Ӕртӕ боны дӕргъы фембӕлдтытӕ уагъд цыдысты футболон скъола Фӕранк-ы фӕзуатыл. Турнир получился очень хорошим. Все команды подготовились хорошо. Были очень интересные игры. И этот турнир традиционный, каждый год его проводим. Так что команды, еще раз повторяю, команды подготовились очень хорошо. Хистӕр кары къорды иууыл цӕттӕдӕр разынд Царзы микрорайоны командӕ, дыккаг систы Шанхайы микрорайоны минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахстой скъола-интернаты ахуырдзаутӕ. Астӕуккаг кары къорды фӕуӕлахиз командӕ Ир, дыккагыл ацыд командӕ Фӕранк ӕмӕ бронзӕйон призер та ссис командӕ Шанхай. Кӕстӕр кары къорды иууыл хуыздӕр сӕхи равдыстой Нӕузӕххонты микрорайоны футболисттӕ, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та адих кодтой командӕтӕ Фӕранк ӕмӕ Ир. Стыр цымыдисон турнир ацыдис. Тынг райгондӕй баззадыстӕм дӕр горӕты хъӕппӕрисы, горӕты спорткомитеты хъӕппӕрисы размӕ турнир. Хаджи студ 16 команда уыдис. 16 команда райстой хайад. Сӕ хуыздӕр, ӕхсӕз хуыздӕр никуы бынтондӕр ацы турнир. Ерысты хайадисджытӕн спортивон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты фӕдыл управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь. Уый ма хайад райста уӕлахизуӕвӕг командӕты схорзӕхджын кӕныны церемонийы. Очень приятно, что есть у нас очень талантливые футболисты юные. В течение 4 дней определялись победители по трем возрастным группам, младшая, средняя и старшая. И очень хорошо, что даже среди вот таких хорошо одаренных футболистов выявили себя наиболее талантливые. Всех поздравляю с Днем Республики и поздравляю всех жителей нашей красивой Родины, что у нас очень хорошие дети растут, очень хорошая молодежь. И я думаю, что у нас в футболе завтрашний день будет солнечным. Всех с праздником! Бӕрӕг ма рцыдысты хуыздӕр хъазджыты дӕр. Хистӕр кары къорды иу хуыздӕр хъазджытыл нымад ӕрцыдысты Хъӕцмӕзты Сергей, Хъӕцмӕзты Георгий, Кокойты Олег ӕмӕ Джиоты Инал. Астӕуккаг кары къорды иуыл ӕнтыстджындӕрӕй хъазыдысты Хуыгаты Дмитрий, Хуриты Тимур, Сиукъаты Артур ӕмӕ Джиоты Арсен. Кӕстӕр кары къорды та хуыздӕр хъазджыты призтӕ райстой Тедеты Алан, Дзабиты Георгий, Быценты Сӕрмӕт ӕмӕ Гуызыттаты Батрадз. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.